안녕하세요. 행복한 영어, 즐거운 영어, 웰컴쌤과 함께하는 I Love Pops English 자 오늘은 이거 I Love Pops English 34과의 여러분이 많이 귀에 익은 곡 You Are My Sunshine 교재 있으신 분들은 교재를 책상에 놓고 하시고요 아니면 제가 미리 자료에 올려준 것 자료를 보고 공부하셔도 됩니다 자 당신은 나의 태양이요 라는 곡을 오늘 즐겁게 배우겠습니다 자 오늘의 수업은요 팝송을 배우는 영어, 단어도 익히고 문장도 배워서 팝송을 불러본다 You Are My Sunshine 전 세계인들이 부르는 이 노래 맨 앞에 후렴꾼 누구나 다 부를 줄 알지만 1절 2절 3절 우리 같이 불러보겠습니다 You Are My Sunshine 당신은 나의 태양이요 나의 태양 같은 사람, 햇살 같은 사람, 내가 사랑하는 사람에게 할 수 있는 말이겠죠 네게 햇살을 비춰주는 것 같은 사람, 아주 멋진 노래에요 Music Story 자 우리 한국 영화에 너는 내 운명 이라는 전도연 주연이었죠 OST로 사용돼서 더욱 더 인기가 많아졌는데요 이 노래는 아주 옛날 1940년에 지미 데비스와 찰스 미첼이 합작한 노래인데요 시련을 노래한 곡이에요 전 세계인이 부르는 노래니까 우리도 이거 배워서 불렀으면 좋겠습니다 익히게 노래를 들으면서 가사를 차근차근 읽어보면 좋은데요 큰소리로 발음 따라 하겠습니다 모른 단어 밑줄 갈게요 You Are My Sunshine You Are My Sunshine My Only Sunshine My Only Sunshine You Make Me Happy You Make Me Happy When Skies Are Gray When Skies Are Gray You Will Never V바름 You Will Never Know Dear You Will Never Know Dear How Much How Much I Love You V바름 I Love You Please Don't Take Take Don't Take Don't Take My Sunshine Away My Sunshine Away Please Don't Take My Sunshine Away 자 첫 번째 가사 내용은요 여러분 후렴구로도 여러 번 이 노래 반 이상 차지하고 첫 소절 대화 가사 다시 발음 따라하면서 내용 살펴볼게요 You Are My Sunshine You Are My Sunshine 너는 당신은 My Sunshine 나의 햇살 같은 존재다 My Only 자 Only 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 유일한 오직 단지 나의 유일한 태양이에요 You 자 동사로 Make가 만들다 라는 뜻이에요 당신은 만들어줍니다 You Make Me 나를 자 목적 부어 Happy 행복한 당신이 나를 행복하게 만들어줘요 자 행복하게 해줘요 발음 같죠 You Make Me Happy 자 연임돼서 Make Me 뛰지 마시고요 You Make Me You Make Me You Make Me Make Me Happy Happy 하지 말고 Happy Happy 너는 나를 행복하게 하지 여러분 옆에 누가 나를 행복한 사람이 있다면 You Make Me Happy 너는 나를 미소짓게 You Make Me Smile 너는 나를 자 Make 목적어 여기 행사가 목적 보호 역할을 한 건데요 형사를 쓰면 돼요 You Make Me Happy 행복하게 하지 When 언제 뭐뭐일 때 자 When When 이렇게 문장 안에서 주어동사 앞에 나오면 뭐뭐일 때 언제 라고 해석하지 마시고요 Skies 하늘이 그레이색일 때 회색일 때 하늘이 회색 뭘까요 이 말은 우리가 슬플 때 여러분이 하늘이 회색일 때라는 말은 우리가 힘들고 어려울 때를 이렇게 표현한 거예요 자 힘들 때 당신 나를 행복하게 합니다 You Will Never Know Dear 자 Never라는 말이 있어 결코 뭐뭐하지 않다 결코 뭐뭐가 아니다 근데 당신은 You Will Know 너가 알다잖아요 알다 너는 결코 모를 거야 당신은 모르실 거야 결코 모를 거야 Dear 그대요 그대요 라고 부를 때 Dear 자 여러분 편지 맨 앞 했을 때도 Dear 친애하는 누구요 여기 있는 사랑하는 사람 부를 때 쓰죠 How much I love you How much 얼마나 많이 I love you 내가 당신을 사랑하는지 자 사랑을 고백하는 거죠 그냥 사랑합니다 내가 당신을 많이 사랑해요 라고 해도 되지만요 내가 얼마나 많이 사랑하는지 넌 모를 거야 Please 제발 Don't take my sunshine away 자 take away 즐겁게요 자 take가 가져가다 인데요 away 멀리 가져가다 빼앗아가다 아사가다 내 사랑하는 선샤인 나의 태양을 가사 가지 말아요 즉 이 말은요 내가 사랑하는 나를 힘들 때 웃게 해주고 행복하게 해주는 태양빛 같은 당신 존재 나를 뺏어 가지 말아요 누군가에게 자 이 말은 또 날 떠나지 말아요 요렇게 의욕해도 좋아요 자 첫 수절 요거 후렴 꾸면서 여러분도 많이 알고 있지만 꼭 외워야 될 내용이죠 자 발음 저를 보고 따라해 보겠어요 당신은 나의 태양이세요 You are my sunshine You are my sunshine 나의 유일한 태양입니다 My only sunshine 자 태양이 반짝반짝 빛나니까 이렇게 저희가 그 레크레이션 제스처 만들었어요 당신 나를 행복하게 합니다 You make me happy 나 이렇게 웃게 합니다 하늘이 회색일 때 내가 힘들고 우울할 때 When skies are grey 저 하늘이 When skies are grey 하늘이 뭔가 grey 회색일 때 우울할 때면 당신은 모를 거야 You will never know dear You will never know dear 내가 얼마나 사랑하는지 How much I love you 얼마나 많이 내가 사랑하는지 바람 따라할게요 You will never know dear How much How much How much I love you 내가 당신을 사랑하는지 모를 거예요 제발 내가 사랑하는 나의 사랑을 뺏어가지 말아요 Please don't take my sun shine away 발음같이요 Please don't take my sun shine away 자 이걸 아주 슬프게 느리게 이렇게도 여러분 유튜브에 You are my sunshine 치면 다양한 톤으로 부르는데요 슬프게 부르게 돼요 You are my sunshine My only sunshine You make me happy When skies are grey You'll never know dear How much I love you Please don't take my sun shine away 자 이렇게 부르기도 하고요 여러분 첫 소절 오늘 우리가 하는 톤은 오늘 우리가 하는 톤은 끈 수풍이에요 Hey You are my sunshine My only sunshine You make me happy When skies are grey You'll never know dear How much I love you Please don't take my sun shine away 자 이렇게 부를 거예요 여러분 첫 소절 후렴구 꼭 자신있게 발음해서 함께 불렀으면 좋겠습니다 두 번째 이제 1절 2절 3절이 나와요 자 1절 발음을 따라할게요 The other night there The other night there As I lay sleeping As I lay sleeping I dreamed I held you in my arms I dreamed I held you in my arms But When I awoke When I awoke When I awoke There I was mistaken I was mistaken I was mistaken And I hung And I 하지 말고 두약하게 And I hung My head And I cried 자 제가 빨간 걸로 밑줄 그은 표현은 주의하세요 발음 주의하는데요 자 1절 The other 가 아니라요 제가 동그라미 치였어요 The other D로 발음했어요 보통 요 정관사 더 더는 보통 뭐 this, that에서 나온 말인데 여기서 다 더 라고 발음하지만 바로 다음에 나온 단어가 완전 모음 아 에 이 요 요렇게 발음이 나온 단어가 완전 모음 발음 나온 단어가 나오면 요 더 를 뭐로 발음한다? D로 발음해요 그래서 여기 기억하기 The other night Night가 밤 돼요 다른 날 그러니까 어느 날 그 밤에 The other night Dear 어느 밤에 그대요 Dear As 하고 있을 때 As As 는 여기서 When과 같은 말인데요 As 주어동사 그러니까 현재가 아니라 과거에요 Lay 는요 Lie의 과거 Lie가 눕다 자 밑에 단어보면 눕다 누워있었어요 Sleeping 잠을 자면서 내가 잠자면서 잠을 자고 누워있었는 밤이었어요 I dreamed 자 내가 꿈을 꿨죠 자 시제가 과거에요 옛날 얘기하는 거죠 Dreamed 자 이 드 로 끝난 단어는 약하게 발음한다 I dreamed I dreamed 제가 꿈을 꿨어요 I held you 내가 당신을 held 하는 꿈을 꿨어요 자 이 held는 원래는 뭐다? 자 밑에 단어 보시면 hold 잡다 앉다 꼭 잡다 이런 말이죠 내가 당신을 In my arms Arm은 팔이니까 내 품에 꼭 앉는 꿈을 꾸었어요 꿈 속에서 사랑하는 사람을 앉는 그런 꿈을 꿨죠 행복한 꿈이죠 But 하지만 But 하지 말고 T 끝난다는 약하게 When I awoke 자 awoke 깨었을 때 When I 자 발음이요 앞으로 뒤에 엑센트가 있어요 When I awoke Dear Walk Wake Awoke 깨었을 때 Dear 그대요 I was mistaken I was mistaken Mistaken 실수다 라는 말도 있지만 내가 오해한 거였어요 진짜는 아니었던 거예요 이게 실수했어요 해석하지 말고요 그건 사실이 아니었던 꿈속에서 있었던 일이었거든요 딱 깨어보니 어머 이건 꿈이었구나 라고 하는 거죠 I was mistaken 너무 행복했는데 그게 Mistaken 오해였던 거야 착각이었던 거야 실제 상황이 아니었던 거야 라는 표현이에요 And 그래서 And And I hung Hung은 어 매달리다 라는 말이고요 걸다 라는 말이 있어요 My head 나의 머리를 걸고 머리를 부여잡고 고개를 숙이고 고개를 탁 숙이니까 머리가 어디에 걸려있는 것 같죠 고개를 숙이고는 아휴 이렇게 숙이고는 And 그리고는 I cried 눈물을 흘렸어요 울었죠 자 1절은 혼자 짝상하는 사람 밤에 꿈을 꾸면서 딱 깨어나서 어머 이게 사실이 아니네 라고 하면서 울었다는 아주 순수한 사랑 이야기에요 자 발음 다시 따라할게요 The other night 내가 잠을 자고 누워 있었는데 As I lay sleeping As I lay sleeping 꿈을 꿨죠 I dreamed I held you I dreamed I held you 당신을 이렇게 품에 안는 꿈을 꿨어요 In my arms In my arms I dreamed I held you In my arms 그런데 잠에서 깨워보니 But When I walk there 자 따라할게요 But When I walked there 그게 사실이 아니었던 거예요 I was mistaken 실제인 줄 알고 착각했던 거예요 I was mistaken 그래서 고개를 떨고 And I hung my head 머리를 떨구다 And I hung my head And I cried 그리고 울었어요 자 꿈을 꿈속에서 사랑한 사람을 만났던 이야기를 1절에서 하고는 You are my sunshine 자 후렴구에 들어갑니다 1절 가사 익히기 발음 따라하겠습니다 I will always love you I will always love you And make you happy And make you happy If you will only say the same 자 if 발음 주의하세요 F 발음 If you will only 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 Say the same But But 할 때 T 발음 약하게 But if you 여러분들 있어요 If you If you Leave me 자 leave me 줄 보세요 떠나다 Let me To love another To love another You will regret Regret it Regret it 자 이 단어 모르면 믿죠 Regret Regret 후야다 It all Someday 미래에요 언젠가 자 2절 네 줄이에요 I will always love you 자 여기까지만 해도 나 당신을 항상 사랑하겠어요 사랑을 고백하는 거죠 항상 앞으로 영원히 오래오래 사랑할게요 I will always love you 그리고 Make you happy 당신을 행복하게 만들어 드리겠어요 여러분 사랑하는 사람이 있다면 이렇게 고백해 보세요 I will always love you And make you happy 자 음은 똑같아요 어떻게 조건이 뭐냐면 If 만약에 뭐뭐라면 If you 당신이 Will only 오직 Say the same 똑같은 말 한다면 나와 같은 말 한다면 내가 당신을 사랑할게 당신도 나에게 이렇게 말한다면 사랑한대요 But 하지만 If you 만약에 당신이 Leave 가 떠나다 Let me 나를 떠나서 당신이 나를 떠나서 To love another Another 다른 사람 나를 떠나서 Another 다른 사람을 사랑한다면 Another man Another woman 다른 사람을 사랑하면 You will regret 경고하는 거죠 Regret 후회하다 Regret란 단어 후회할 거야 당신은 후회하게 될 거예요 그것을 All 전부 Someday 언젠가 날 떠나면 후회할 거야 자 발음 다시 한번 따라 하겠습니다 큰소리로 I will always love you And make you happy If you Will only Say the same But if you leave me To love another You will regret it Regret it Regret it 자 연음돼서 All Someday 자 2절 발음 저를 보고 따라 하겠습니다 2절 날 항상 당신을 사랑하겠어요 I will always love you Love you Love you Love you 그리고 당신을 행복하게 할게 And make you happy I will always love you And make you happy 만약에 당신이 나와 똑같은 말을 한다면 If you 자 이걸요 If you 아니에요 If you If you If you Will only Say the same If you If you Will only Say the same 같은 말 한다면 하지만 날 떠나고 다른 사람을 사랑한다면 But if you Leave me But if you But if you Leave me To love 위바람 G To love another Another But if you Leave me To love another 당신은 그것을 언젠가는 전부 휘하게 할거야 You will regret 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 It 자 여기 연결돼요 Regret it You'll regret it All Someday You'll regret it All Someday 그리고 또 후렴구 You are my sunshine 이렇게 나옵니다 3절 가사 익히기 큰소리로 발음 따라해 보겠습니다 You told me once there You told me once there You really loved me You really loved me And No one else No one else Could come between Could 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 Come between Between Come between 밑으로 갈게요 But Now But now But to 아닙니다 But now You've left me You've left me You've left me You've left me And love another Love another Love another You have You have Shattered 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 Shattered까지 발음 나요 T가 몸 사이에 Shattered All of my dreams All of my dreams 자, 모른다는 밑줄 자, 네 줄 나옵니다 자, 다시 한번 발음 따라하면서 발음 체크해 볼게요 You told me Tell의 과거 Told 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 D로 끝난다는 D가 약하게 들게 한다 You told 자, 네가 말하다 Tell 말했어 You told me Once 내가 한번은 내게 말한 적 있어 Dear 그대여 그대여 You really 정말로 Love me 자, 그 발음 loved 과거에 나에게 정말 사랑한다고 말한 적 있지 And 그리고 And 아니에요 And 자, T D로 끝난다는 약하게 말한다 자, 이 표현 밑줄 보세요 No one else could come between 자, come between 이라는 표현 come between 오다 between 자, 여기에 us가 생략된 거죠 어느 누구도 우리 사이에 낄 수 없어 우리가 둘이 사랑하는 사이인데 우리 사이에 다른 사람이 뛰어들어 우리 사이를 갈라놓을 수 없다 No one 어느 누구도 else 그밖에 어느 누구들한 뜻이에요 else 그 누구도 우리 사이에 낄 수 없지 라고 말한 적이 있어요 그런데 But 자, T 발음 약하게 But now 하지만 지금 자, 현재로 들어왔어요 You've left me 자, left leave 과거 leave 떠나다 left 떠나버렸어 have pp 지금은 떠나고 없는 상황이에요 현재완료 You've left me 결국은 떠난 거예요 그렇게 사랑한다고 하더니 And 그리고는 love another 결국 another 다른 사람을 사랑하네요 당신 나를 떠나서 다른 사람을 사랑하고 있습니다 You have shattered 자, have pp 현재완료 당신이 shattered 라는 단어 마음이 즐거울게요 부서트리다 산산이 부서 놓다 조각내다 브레이크란 같은 말이에요 당신이 모든 것을 all of my dreams 나의 모든 꿈을 다 부서트렸어요 You have shattered all of my dreams 되게 슬픈 내용이죠 사랑하는 사람이 나를 떠나서 지금 나의 꿈이다 산산조각났다 라는 얘기에요 자, 여기 발음 다시 한번 해볼게요 뜻을 생각하면서 You told me once dear You really loved me and no one else could come between and no one else could come between but now You have left me and love another and love another and love another You have shattered all of my dreams Shattered 할 때도 이 두 발음 약하게 자, 저를 보고 발음 따라 보겠습니다 3절 발음 따라하고 노래도 같이 불러올게요 당신이 내게 한때는 말했어요 You told me once dear told 그 연결 You told me once dear You told me once dear You told me once dear told me 그 약하게요 You told me once dear 당신 날 정말 사랑한다고 했는데 You really loved me loved me 자, 그 약하게요 You really loved me You really loved me You really loved me 그리고 그 어느 누구도 우리 사이에 낄 수 없다고 말했는데 And no one else could come between 발음 따라하기 And no one else could come between 음을 넣어볼까요? And no one else could come between 하지만 지금 당신이 나를 떠나서 누군가를 사랑하네요 But now you've left You've loved me But now you've left me And love another Love Another Another person 다른 사람을 사랑하네요 But now you've left me And love another 당신 나의 모든 꿈을 다 부서트린 거예요 산산조각을 냈어요 You have shattered You have shattered You have shattered You have shattered All of my dreams 자, 이 부분 슬프죠 그리고는 후렴구가 또 나옵니다 You are my sunshine 자, 제가 이 레크리션을 같이 만들었어요 여러분 가질게요 당신은 그 후렴구는 외울 수 있죠? 뭐든지 레크리션은 오른손부터 You are my 당신은 나의 태양이에요 You are my sunshine 같이 My only sunshine Sunshine You make me happy 당신은 날 행복하게 한다 You make me happy 내가 우울할 때 하늘이 When skies are gray 당신은 모를 거야 결코 모를 거야 You will never know 머리로는 모를 거야 Dear 모를 거야 얼마나 사랑하는데 How much I love you Please don't take 떠나지 말아요 My sun Shine away 슬프게 말아야 되는데 부탁드려 말아야 되는데 우리도 이렇게 신나게 동작을 Please don't take My sun Shine away 자, 이렇게 만들어 왔어요 자, 후렴구 저랑 같이 다시 해볼게요 You are my sunshine 시작 You are my 시작 You are my sunshine My only sunshine 여기까지 좋아요 You make me happy When skies are gray You never know Dear How much I love you Please don't take 떠나지 말아요 My sun Shine away 자, 이렇게 후렴구가 나옵니다 오늘은 팝송으로 배우는요 You are my sunshine 불러봤는데요 여러분 꼭 부를 수 있으면 좋겠어요 3절까지 다 부르면 좋겠지만 안되면 후렴구라도 부르는 거예요 여러분 You are my 고거다 동작까지 영상 보고 배워서 보면 좋아요 한번 더 여러분에서 제가 This is for you 여러분에서 불러드릴게요 제가 재롱을 떨었습니다 다음 시간에 함께 부를 수 있으면 좋겠어요 여러분 멋진 주말 되시고요 또 뵙겠습니다 See you next time Bye bye Have a nice weekend Bye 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 bye